Etia big breaking news ekta, New Market laga GP Abdul Qayyum Talukdar ke Lomthi Colony area Sham Bazar enika bi mate, yate apartment ekta ase, yate Axis Bank yate ase. To etu laga bhitor te tai laga staff ekjon pongchabo ja homoi te kunba unknown miscreants pra piche pra follow kurina ekta guli mari dishi koi ase, aro bia pra jokhom hoina ase koise. Aro ami khan huni paise ki etu incident happen hua time te Good Samaritan duijon pra dikhi kena Abdul Qayyum Talukdar ke Faith Hospital te loi jaise koise. Ami khan sources pra koi ase ki police khan pra already area te secured kuri loise, aro takhan etu goli bi empty shell bi already identified kuri loise, hoile bi police khan pra kun bi aha jaha kuribo nide, because forensic team khan ahi kena takhan etu chanbin kuri kena age jabole ase koina ami khan huni pai ase. So, etia Dimapur te bishi peaceful environment ekta thaka homoi te enika unknown miscreant pra Abdul Qayyum Talukdar ke goli mari dia pra bishi atmosphere to gurum hoi kena ase. Ami khan huni pai ase ki etia Faith Hospital te manu bishi jama kuri na ase. To ahibi ami khan tate jai kena etu sob laga opor te olop detail report loi sabo. To ami khan logote New Market Business Owners Association Working President Kevin Yeptumi ase. To ahibi etu hatsa laga opor te olop huta huti kuribo. To sir, Abdul Qayyum Talukdar to New Market la GP ase. To etu incident happen hua to kiman baji nishina hoise, nohole kinika hoise, olop koi dibo sir. Ete around 30 minutes hoise etu incident hua tu. Tai tai la secretary loi kena drop kuro ja time te, apos aha time te signal Sham Bazar pra tai pra mari dise. To sir, tai to theng pra bira time te na, nohole gari te bhui thaka time te na, kote thaka time te mari dise na sir? Theng para, gari pra bahar te thaka time te step te uthi thaka time te piche pra ahi kena marise koise. Acha. To sir, kiman jon thakise etu accused khan to? Ekjon ahi kena marise koise aro gari bi van ase koina, according to the people there witness, ya tahan ya koa ase. Acha. To sir, Qayyum Talukdar laga etu body tu hospital te kun khan loi ase? Duita Naga chokra para tahan la murum para tahan para loi kena duita unknown person para duita Naga chokra loi kena ahi kena ponchai dise. Okay. So, te etia sir, etu medical reports nohole doctor khan para etia ki koi ase sir? Tahan, upai nai, etu incident tu alag ase, etu karne postmortem kuribo lage, case khan kuribole karne tu without postmortem eku case naparibo, postmortem kuribole ase tahan etia tu. Sir, kiman ta goli cholaise aro kote lagise na taike? Ekta guli marise, etu bi chest te marise, piche para mara la ase, very professionally shot. So, New Market Business Owners Association para sir, etu laga opor te ki koi? Unless the, etu kunba marise, etu culprit tu nanile tu moikhan market tu bon kuri rakhi, indefinite bon kuri rakhibo. Etu bhabna kuri ase. To ami khan logote yate New Market Business Welfare Committee laga office bearers khan bi ase. To takhan ke bi olop huta huti kuribo. To sir, Abdul Qayyum Talukdar ke kuni mari dise? Etu laga opor te apuni khan bi ki koi? It is bishi shocking news ase de etu. Bhabna te bi nathakia la. Ami khan bi office te thaki kena wapas jabo koi kena thik niche puncha logi logi etu khobor aise. To it is really shocking ase de. Aro etu tu kun para ki kuri ase, etu tu itya tak tu we have to wait for the news. So for us to, it is a really shocking thing. To apuni khan etu late Abdul Qayyum Talukdar ke kuni murai dise, etu khan laga opor te New Market Business Welfare Committee para bi apuni khan bi ki statement de? We condemn such kind of acts. Inika tu Naga society te nathakia la kam inika kuria tu. Though he may be from other, bahar pra ahi kena business kuria thakia la. Aro on top of that, New Market la GB ekta. Ami khan tate bohi kena tate eki logote inika kuria thakia, inika kuria tu. This is out of question in the Naga society. Whoever it might be, ji hoile bi etu khan tu, they have to be booked, they have to be brought to the public, in front of the public, they have to be brought, and then tate hi etu piche te olop ami khan ki hoile bi tate hi, after that only we will continue saying one or two words after that. Ami khan logote yate Muslim Council Dimapur Working President Ahidur Rahman aro President Anand Dabatar aro office bearers khan bi ase. Takhan bi etu hatsa laga opor te ki message de, nohole ki koi olop hudi sabo. So, sir, late Abdul Qayyum Talukdar, tai New Market la GB thakise. To aji rati etu unknown manu para murai dise. Ekta guli lagise koise. To sir, Muslim Council Dimapur para bi etu laga opor te ki koi? First to ami inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Etu la matlab hoise, Ishwar para banai, manu tu Ishwar logote jai. Etu ase. Ami on behalf of the Muslim community, etu tai ke eneka mari dia tu ekdam condemn kuri ase from the bottom of our heart. Aro ami khan kun marise, ki hoise, etu najane. Police khan investigation kuribo, hoile bi eneka mari dia tu entire community etia dukh tu, etia message tu ulai ase, sob manu jani ase. Aro ami khan etu condemn kuri ase, eneka kun kun dushman thakile bi Ishwar para manu ke life de, tai lagai right ase lobole. Ami ji bostu banabo napare, etu beya kuri dibole kam nai. Dushman tu manu laga thaki jai, hoile bi eneka life loa tu ami khan khushi nai de. Aro ekta kotha kobo, ami khan New Market te first gambura Furkanuddin thakise, tai bi same style te morise. Etia second gambura etu hoise, etu ki hoi ase najane. Ami khan eneka mon te iman dukh lagi ase, ami khan Muslim gambura hua hoi manu to manu ase. Ishwar nohoi, golti bi thakibo pare, bhal kam bi bishi thakibo pare. Hoile bi etu second gambura ami khan laga etu New Market la gambura ke shot dead. Etu to ami khan bi ekdam mon dukh pai ase. So sudden para eneka khobor paise. We are very sad. Ami khan bishi mon dukh kuri ase. Aji tai laga din eneka hobo hoise, kali ami laga opor te bi eneka hobo pare. Ami khan Naga manu hitu ke to condemn kuribo lage. Security force khan to olop olop nohoi kena strong kuri kena etu culprit ke uthabo lage, arrest kuribo lage. Nohoa tak ami khan New Market to shut down kuri kena bohibole ase. Etu prarthana kuri kena etu khan beya kam nokuribole he etu koshish kuribo lage. Nohole amar Dimapurian to hole etu peaceful atmosphere te thaka time te etu murder kura to ama khan Dimapur District GB Association to bishi khushi napai kena condemn kuri ase. To viewers khan, apuni khan huni luise, Abdul Qayyum Talukdar to etia officially declared hoise, tai muri jaise. Aro etia doctor khan para etu laga opor te eku comments nidiye, kile tai ke goli mari dise, aro etu murder police case hoi jaise. Etu para tai laga dead body to post mortem loi kena janibo. Hoile bi yate New Market Business Owners Association, New Market Business Welfare Committee, Muslim Council Dimapur, takhan para koi ase ki enika nishina kam kura harkat to bishi biya ase, takhan sob condemn kuri ase. Aro New Market Business Owners Association Working President Kevin Yepthomi logot kotha kura time te tai koa to ki Abdul Qayyum Talukdar to New Market office khotom kuri kena tai laga secretary ke pongchabo ja homoi te Sam Bazar Axis Bank laga samne te kunba para tai ke follow kurina piche pani para he goli mari dise, chest te mari dise aro tai tate giri jaise. Hoile bi kunba chokra khan para dikhise to Good Samaritans para uthai kena Faith Hospital te loi aise koise. To tai logote secretary kun thakise, ami khan kotha kuribole koshish kurise. Hoile bi etu secretary laga halat to bishi biya halat te ase, tai bishi shock te ase. To ami khan tai logot kotha nokore. Hoile bi yate dangor question ekta association tinta para koa to ki Abdul Qayyum Talukdar ke kuni mari dise, tai khan ke nothora tak New Market to aha kali para bon thakibo koi ase. Aro Muslim Council Dimapur para bi koi ase ki kuni kam kuri ase, galti bi kuri thakibo pare, bhal para bi kuri thakibo pare, hoile bi etu Muslim GB New Market te thaka to etia murai dia to first nohoi. Age te bi Furkan ke bi murai dise aro etia Abdul Qayyum Talukdar ke bi enika goli para murai di ase koise. To Muslim Council Dimapur alag etu laga opor te awaz to utha nai. Hoile bi takhan laga chehra te dikhi ase ki takhan minority hoa para ase naki, etu question bi uthai ase. So police khan already Dimapur area sob te security tight hoi jaise aro police personnel khan sob special task force khan bi sob olai kena etia kunekar khan kun kun involve thakishe, etu Abdul Qayyum Talukdar ke morai dia laga opor te takhan etu chhanbin kuri ase. City Tower area hobi, Signal area hobi, all section, Nagaland te entry checkpoint sob te etia tight security hoi kena aha jua manu sob ke etia checking kuri ase. Ami khan akha kuribo ki kanun laga hat lamba ase, kun kun para late Abdul Qayyum Talukdar ke morai dishe aru etu bi piche pani para marishe, etu khan laga opor te police para jaldi dhuri kena public laga samne te anibole ami khan hope kuri thakibo. Etu developing story ase, etia karne imane. Moi ase Sangam Aier with camera person Mern Kaba reporting for Global Window. Looking to buy your next phone in an affordable price? See no more. Supernova, the digital hub, is your one-stop center. Deals in iPhone and all kind of Android phones with card offer up to 5,000, upgrade offer up to 13,000 and store discount of 5,000 rupees in iPhones. EMI options available in Bajaj Finance, Samsung TMI Finance and Xiaomi Axio Finance. So what are you waiting for? Check out Supernova, the digital hub.